Samakin kuaik ati mangana Allah, samakin taraso mamparhambakan diri kito kapado Allah. Kama pai kito ndak keluh kesah, ati kito manjadi tanang. Sabab firman Allah dalam Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmat dan kurnia kapado kito nan basamo, sahinggo barkat nikmat dan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala masih dapek kito mampagunokan siso umua kito nan tingga kapado jalan yang diredoi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitunyo mancari kaji atau manuntut ilmu. Di dalam kitab Abi Jamrah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salaka tariqan yatlubu bihi ilman, sahalallahu tariqan ilal jannah." Barang siapo yang mancari jalan untuak manuntut ilmu, Allah mudahkan nanti jalan ka sarugo. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berkat perjuangan baliau Nabi yang telah mati-matian memperjuangkan akidah Islamiyah, tak kenal payah, tak kenal lelah. Mudah-mudahan kito, umat yang mamacik arek ganggam taguah sunnah Nabi, ditunggu dek Nabi nanti dengan syafaat di yaumil akhir nanti. Amin. Allahumma amin. Dan kito, kalau mangaku umat Nabi, perbanyak bersalawat kapado Nabi. Sebab salawat itu doa keselamatan dari kito untuak Nabi kito. Tapi sungguah pun seperti itu, siapo yang bersalawat kapado Nabi, Allah bersalawat kapado kito. Jo Allah bersalawat, nyo agiah awak rahmat. Diagiah awak rahmat dek Allah Subhanahu wa Ta'ala, dicampakkan doso awak. Ha, itu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di dalam kehidupan, baiak kito sajak mulai dilahiakan, itu seluruhnyo mempunyai proses. Wakatu di dalam kandungan ibu, di sinan kito banyak proses. Ado nan lansuang lahia ka dunia, ado alun manjadi urang lai lah lahia, keguguran namonyo, kan iyo ndak? Ado nan sanang urang tuonyo hamil, ado nan susah. Tantunyo sajak mulai awal kito ko lah mempunyai proses. Ado yang lahirnyo normal, ado nan beroperasi. Kan iyo ndak? Ado nan maningga di dalam paruik, ado maningga lah tibo di lua. Ado nan iduik sampai kini. Itu kan proses. Seluruhnyo di ateh dunia ko, mulai daripado awal kejadian, itu adalah proses. Dan proses ciek lai di dalam kitab Kasyful Ghaibiyah, sabalun nyawa ditiupkan ka dalam tubuah bayi dalam kandungan, manangih dulu nyawa ko 10 hari 10 malam. A nan inyo tangihan, "Ya Allah, ya Tuhan aku, salamo iko ambo tunduak kapado Angkau, ya Allah. Salamo iko ambo taat kapado Angkau, kini ambo ka dimasuakkan kapado urang mampunyoi dagiang dengan tulang, mampunyoi utak dengan banak, mampunyoi awa dengan nafsu. Kok malang parmintaan ambo, ya Allah, ambo dimasuakkan ka dalam urang nan pasiak, narako juo tampek ambo, ya Allah." Manangih dulu nyawa 10 ari 10 malam, sabalun ditiupkan ka dalam tubuah bayi di dalam kandungan. Dek karano apo? Daulu samaso di alam arwah, kito lah dibaiatkan dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah bajanji kito daulu, saluruhnyo mamatuhi. "Alastu birabbikum," kecek Allah. "Adokoh tiado Aku Tuhan kalian?" Manaku saluruhnyo, qalu, "Bala, anta rabbuna." Iyo mah, Angkau Tuhan kami. Tamasuak roh Fir'aun bagai, tamasuak roh Abu Jahal bagai. Setelah basobok nyawa dengan tubuah, mangko karengkanglah urang nan karengkang. Kualat urang nan kualat, bapiliah atah jo bareh. A, di sikolah mangko roh, sabalun masuak ka dalam tubuah bayi dalam kandungan, manangih 10 ari, 10 malam. Saluruhnyo mampunyai proses. Lah lahia kito ka bumi Allah ko, juo mampunyai proses. Amo tu mah, lah ado kito. Ado nan sehat bayinyo, ado nan sakik. Warna kulik pun barbagai macam pulo. Itu proses. Ado nan sanang dek urang tuo magiah makan anak, ado nan susah, ado nan elok kalakuan anak, ado nan indak. Pokoknyo saluruhnyo proses. Itu yang dikatokan dunia. Kemudianlah balik barakal kito, mangko kito kana sia kito nan sabananyo. Ibaraik kito batanam padi, mulai ditanam padi ko manyiluang kateh, ndak takana dima bakeh tumbuah, taruih jo naiak kateh. Suatu kali peristiwa padi lah mulai babuah. Nan buah ko ado nan baisi, ado nan indak. Kalau nan baisi, boneh namonyo, kalau nan indak, ampo namonyo. Sia nan ka tahu dek diri manunduak ka bumi, yaitunyo padi boneh. Samakin boneh isi padi, samakin manakuanyo turun. Tapi nan padi ampo, samo jo tangkah ndak babuah padi kanyo. Samakin tuo, samakin mancingkuak kateh. Indak takana diri, indak suruik kapado dai dima awak mangko jadi, a iko nan dikecekkan padi ampo. Kalau padi ampo ko ndak masuak etongan doh. Kawan masuak karuang, nan inyo tingga sajo di sawah. Kalau lah banyak padi ampo ko di sawah daripado mangaduah, dikaluakan korek api, dipanggang dek urang banyak. Kan iyo nak, ah? Yo. Kano urang ka batanam padi baliak. Ko pangasaian padi ampo. Lah jaleh Tuan nan mananam awak, Tuan pulo nan mambaka awak. Memang Allah Ta'ala nan manjadikan awak, Allah Ta'ala tu lo nan ka mamasuakkan awak ka dalam narako, iko namonyo nasib padi ampo. Kanapo? Karano padi ampo ko ndak tahu dek diri. Ndak namuah manakua, ndak namuah tunduak, pangananyo kateh je. Samakin tuo, samakin macikuak kateh. Ko nan padi ampo. Jadi, dek awak, proses dalam kahidupan ko, lah balik barakal awak, a, di siko lah tumbuah kewajiban. "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Indak Aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk manyambah Aku. Jadi, awak kan lah jadi, lah balik barakal, gunonyo awak manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam persembahan iko, ado namonyo makrifat, artinyo mengenal Allah. Isi makrifat itu, yaitunyo ado ampek. Yang partamo zikir, nan kaduo tawajuh, nan katigo musyahadah, nan katigo muraqabah. Itu isi makrifat. Tando baisi indaknyo makrifat seseorang itu kembali kapado nan ampek ko tadi, zikir, tawajuh, musyahadah, dan muraqabah. Nan zikir ko apo? Zikir ko ingek hati akan Allah Ta'ala. Hati ko banyak yang manganggu. Apolagi di ateh dunia ko banyak nan kito caliak, banyak nan kito rasoi, banyak yang kito nikmati. Jadi banyak yang manganggu pakaro hati ko. Sedangkan pintu hati ko cieknyo. Kalau nyo terganggu dengan sesuatu, mangko hati ko lah panuah dek sesuatu tu, mangko lupolah hati ko kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau memang baisi makrifat kito, nan hati ko ingek kapado Allah. Ingek kapado Allah. Bagaikan denyut jantung nan ado di dalam tubuah, mangatokan, "Allah, Allah, Allah." Berzikir kapado Allah, ingek ati akan Allah. Kalau lah ingek ati akan Allah, di siko setan banamo Khannas ndak bisa masuak. Karano khannas ko baso Arab artinyo keluar masuk. Kalau ndak ingek hati akan Allah Ta'ala, khannas ko manguasoi tubuah kito. Pangana kito dibaonyo tabang ingkin kamari. Kito tuhankan alam nan banyak ko, sainggo lupo dasar parsambahan kito. Ko karajo khannas. Tapi kalau hati mangana Allah, ingek akan Allah, khannas ko raso tabaka di dalam ati tu. Ndak talok dek inyo maunyie tubuah awak. Inyo tabang kalua, mangko hati ko mangana Allah Subhanahu wa Ta'ala, khannas ko takuik dek zikirullah. Jadi, tando urang lah baisi makrifatnyo, hatinyo ko mangana Allah. Mangana Allah. Samakin kuaik ati mangana Allah, samakin taraso mamparhambakan diri kito kapado Allah. Kama pai kito ndak keluh kesah, ati kito manjadi tanang. Sabab firman Allah dalam Quran, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ketahuilah, dengan zikir kepada Allah dapat menenteramkan hati. Apolagi di zaman sekarang ini, kalau ati awak lah manjadi tenang, lah sajuak kiro-kiro, Insya Allah, apo nan diparbuek lancar, baribadah kapado Allah ujuik, kalau ati tanang. Tapi indak tanang ati, baa ka baibadah? Pangana tu keluh kesah. A nan mambuek ati indak tanang, buliah jadi doso banyak. Karano kito bahijab dengan Allah, raso kelezatan dengan Allah ndak taraso di awak. Tubuah dibawo baibadaik barek, kadang-kadang candu manonton dunia daripado manonton kapado asma Allah. Lasuah dek awak mancaliak parsoalan dunia ko, kadang-kadang namuah tingga sumbayang dek itu, namuah lalai awak dek itu, a iko nan mambuek ati awak keluh kesah. Tapi, kalau lai ingek kito kapado Allah, zikir kito dengan Allah, hati awak manjadi tanang. Tanang hati ko nan ka dicari. Nan tanang ati tu nan manyabuik, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah," wahai jiwa nan tanang. Jiwa nan tanang ko nan diimbau dek Allah Ta'ala. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kamu kepada Tuhanmu, kada reda lagi diredai. Nan diimbau dek Allah nan kumbali kapado Tuhan, yaitunyo jiwa nan tanang, atau nafsul mutmainnah, ati nan lah salamaik dengan Allah. Kalau lah tanang jiwa awak, kawan awak sia? Fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Mako masuaklah kamu ka dalam golongan hamba-Ku yang saleh-saleh, dan masuaklah kamu ka dalam sarugo Aku. Jadi, urang nan lah tanang jiwanyo, itu urang nan masuak ka dalam sarugo Allah Ta'ala. Nan sarugo ko apo? Sanang, tanang, sajuak, indak keluh kesah. Itu nan sarugo. Kok lah dapek itu dek awak di ateh bumi ko, lah sarugo kito tu, Ibu Bapak. Tapi, iduik cameh, pangana ndak amuah tataok, duduak raso dicari urang, galak susah, iduik manyaringik sajo, cameh ka cameh jo, a baa lo caro ka manyambah Allah, kalau itu ati bantuaknyo. A ubeknyo ko, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau kito caliak ulama-ulama kito dahulu, kadang-kadang kehidupannyo dicaliak pakaro ekonomi, banyak di bawah taraf. Tapi, setelah basobok awak dek inyo, malantunkan senyum rasa sanang hatinyo ka dakek awak. Padahal kadang-kadang pai bajalan jo baojek, makannyo kadang-kadang samba ladonyo. Tapi, ambo caliak senyumnyo, itu manandakan kesukaan dan kebahagiaan. Baa mangko bisa dapek dek inyo takatun? Karano raso jo Tuhan tu dalam atinyo salalu mangana Allah, sainggo dunia ko sangaik ketek nampak dek inyo. Kebesaran Allah tu taraso dek inyo, itu mangko dapek dek inyo jiwa nan tanang. Jadi, dek awak sabagai pangikut, tantu nan diikuik ulama-ulama yang tardahulu. Awak resekkan ka diri awak, baa lo awak. Itu. Kemudian, isi daripado makrifat tawajuh. Tawajuh ko mahadok hati akan Allah Ta'ala. Nan mahadok di siko ko baa, ka dakek Allah jo pangana. Tu nan dikecek mahadok. Ka dulu kadang-kadang anak-anak sikola ndak mahadok pangana sikola ko doh. Ka dulu satakat tu nak. Indak mahadok pangana mangaji doh. Indak mahadok pangana doh manarimo palajaran. Barati mukasuik baa? Nan inyo lai hadir di situ, tapi hatie tabang, tabang. Ka itu nak. Ado banyak urang tuo-tuo manyabuik, "Baa ko mangaji, indak mahadok pangana mangaji doh. Indak mahadok pangana sikola doh." Ka ado takah tu kecek urang tuo-tuo nak. Jadi mukasuik nan mahadok ko bantuak indak wajah doh. Indak tubuah doh, hati. Mukasuik mahadok ko baa? Hadir hatinyo di situ. Kadang-kadang nyo caliak nan lain, tapi hatinyo hadir, tu mahadok. Apo lagi jo wajah-wajahnyo mahadok, hati iyo pulo. Jadi, mukasuik mahadok ko hadirnyo di situ. Jadi, nan tawajuh di siko, mahadok ati akan Allah Ta'ala, inyo mangana Allah. Samo jo ingek ko tadi. Mahadok, itulah baisi makrifatnyo ko. Ibu bapak rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bara banyaknyo urang kapia ka mambunuahnyo. Malahan diagiah ge 100 unto, sia nan bisa mamisahan kapalo Nabi jo badannyo. Samantaro Nabi kawan ndak ado doh. Tapi Allah lah bajanji kapado Nabi, waso Nabi ko ditolong dek Allah Ta'ala. Kok baparang dengan para sahabat, iko sekedar seremonial. Tandonyo Nabi ko banyak dengan sahabat itu. Padahal janji Allah, andaikan Nabi sorang nan baparang, nan Nabi ko tatap jo manangnyo. Sabab janji Allah lah dulu kapado Nabi, bahwasonyo Allah ko manolong Nabi. Mutu mandak bara anggota turun malaikat. Dari 1.000 manjadi 2.000, 2.000 manjadi 3.000, malah sampai 5.000. Dak tangguang banyaknyo dek urang kapia mancaliak. Sahinggonyo lari, padahal jo tubuah manusianyo, lebih banyak urang kapia tu daripado urang Islam. Tapi janji Allah kapado Nabi, Allah lah manolong Nabi. Sahinggo Nabi indak panah rusuah. Kalau dietong-etong di Jabal Sur, Nabi baduo dengan Abu Bakar di situ. Tah kaki urang kapia ko lah nampak dakek pintu guo tu. Kok manakua ka bawah, lansuang nampak Nabi jo Abu Bakar baduo. Saimbo Abu Bakar ko lah rusuah. Atu mangko turun ayat, "La tahzan innallaha ma'ana." Jangan angkau rusuah, sasungguahnyo Allah sarato kito. Tapi baa, dicaliak pintu guo, alah panuah dek sangkak laba-laba, jariang lawah. Dicaliak marpati lah batalua lo di tapi guo ko. Kok masuak Muhammad ka dalam, tantu jariang lawah ko abih. Kasudahnyo pai jo urang kapia tu lai. Nabi di sinan tu. Baa mangko ndak takuik Nabi? Nabi tu lah yakin, ainul yakin, hakul yakin, Nabi ko ditolong dek Allah. Baa mangkonyo ditolong? Karano hatinyo salalu mahadok kapado Allah. Jadi, kalau lah jo Allah bantuaknyo, peristiwa dunia ko indak bagitu malakek na di dalam diri awak dah. Sabab awak lah mandapekkan Allah nan sagalo-galonyo, mangko ka iduik urang Allah nan maiduikan, mangko ka tinggi pangkek urang Allah nan magiah tinggi, mangko ka kayo urang Allah nan magiah kayo, mangko ka dapek manusia ko manguasai Allah yang mambari kekuasaan. Kini yang mambari, yang mambari, yang mambari tun, awak lah dakek jo inyo. Baa gati ndak ka sanang awak, ndak ka tanang jiwa awak. Iduiknyo ndak panah bakandak mati, cadiaknyo ndak panah bakandak bodoh, tingginyo ndak panah randah, kayonyo ndak panah bansaik. Ajo itu awak salalu, baa ka ndak ka sanang ati awak? Kan iyo nak? Itu. Jadi, tawajuh mahadok ati akan Allah. Kemudian musyahadah, memandang hati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabananyo bahaso nan babedanyo. Zikir ingek iyo jo Allah takana dek awak. Tawajuh mahadok ati akan Allah Ta'ala. Musyahadah mamandang hati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mamandang hati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau hati lah mamandang Allah, barati indak ado mamandang nan lain lai. Sabab mato ati ko ciek je. Kalau lah ujuik kapado nan satu, tantu ilang kapado nan lain. Ka iyo nah. Pi kalau ampek ge mato ati ko, iyo payah awak deh. Iko dikana, iko iyo lo. Ako nan mamandang. Mamandang hati akan Allah Ta'ala, mukasuik mamandang di siko ko baa? Dek kusuak kapado Allah, amuah ndak tahu awak nan mamandang. Caliaklah mulai takabiratul ihram, Allahu Akbar, ndak takana ge tangan diangkek lai. Ndak tantu ge awak kawan kiri kanan dah. Awak nan mangkek tangan ndak tantu dah. Sakatiko tu pangana awak ka ma nyo? Allahu Akbar. Takana dek awak, Allah. Sadang mangana Allah tu, lah tawajuh kito sakali, lah mamandang kito kapado Allah sakali. Mun ado nan lain lai, Allah Ta'ala bana je nyo. Itu, Allahu Akbar. Di sikolah kito mangko digadaikan diri wak ko ka Allah dengan wajjahtu wajhiya, mahadokkan aku akan wajah aku. Baa awak mangadainyo, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sasungguahnyo solat aku, ibadat aku, hidup aku, mati aku karano Allah. Sumbayang ambo kini karano Allah, baibadat ambo karano Allah, hidup ambo kini karano Allah, mati karano Allah. Jadi pulang ka Allah sadonyo. Jadi pulangan. Jadi awak ndak tahu awak lai, samato-mato mamandang kapado zat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Kalau lah mamandang ati akan Allah Ta'ala, tarasolah kebesaran Allah tu di dalam diri awak. Allahu Akbar, Allah nan paliang gadang, Allah nan maha besar, ndak ado nan gadang daripado Allah Ta'ala. Allah khaliqu kulli syai', Allah manjadikan satiok-tiok sesuatu. Ajo nan dibuek dek Allah Ta'ala, itu seluruhnyo ndak lupuik daripado pandangan Allah. Manga kito nan gadang, samuik itam di dalam nan kalam di ateh batu itam, barakali garih kakinyo, barakali turun naiak napasnyo, jaleh dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo toh, bara banyak rambuik di kapalo, jaleh dek Allah, sampai kapado bintang di langik, sampai kapado kasiak di pantai, sampai kapado buiah dalam